ס'האלט מיט א ו' מיט א' אפאר שורות פון אויבן, איבעיא להו. זעקס זיבן שורות פון אויבן, איבעיא להו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכאי עליו השלום, מאן דחודש שליחות sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. מער אזוי ווי 10 שורות פון אויבן, איבעיא להו. so האבן מיר גערעדט וועגן די דריי טעג פון יום טוב פאר זייער חגאות, טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. so איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, שלושה ימים, עס שטייט דריי טעג, וויאזוי ציילט מען די דריי טעג? איז עס הן די חג די דריי טעג והעדיים plus די חגא? קומט אויס ס'איז א total פון פיר טעג? או דילמא אדער קען זיין הן בלא עדיים, פארקערט, הן והעדיים די חגא איז part of the three days, או דילמא הן בלא עדיים, בלא עדיים ס'איז דריי טעג separate חוץ פון די חגא א total of four days. לאמיר זאגן למשל ס'איז די חגא איז שבת, רעדט מען וועגן מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג plus שבת, אדער מ'רעדט וועגן דאנערשטאג פרייטאג and then שבת א total of three days. תא שמע איך האב דיר ברענגען א ראיה פון די משנה. די משנה זאגט אויף ז' עמוד בית, רבי ישמעאל אומר שלושה ימים לפניהם דריי טעג פאר די חגאות איז שלושה לאחריהן plus three טעג נאך די חגא אסור טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי. רבי ישמעאל דינגט זיך מיט אונזער משנה און ער האלט אז די ביזנעס טון מיט די גוים סיי פאר דעם איז אסור סיי נאך דעם איז אסור. now ואי סלקא דעתך הן והעדיים אויב דו גייסט זאגן אז די דריי טעג that includes די חגא, אויב אזוי גייט אויסקומען רבי ישמעאל יום העדיים חשיב להו מעיקרא, ער רעכנט די חגא אלס day number three, וחשיב להו לבסוף, ער גייט נאכאמאל נוצן day number three מיט די צוויי טעג שפעטער, ווייל ער רעכנט צוויי טעג פארדעם און ער רעכנט צוויי טעג נאכדעם, קומט אויס די חגא אליינס די middle day רעכנט ער צוויי מאל, וחשיב להו לבסוף. now אויב די חגא איז included אין די ערשטע דריי טעג וואלט ער נישט געדארפט זאגן plus three days, ס'וואלט געדארפט זיין three plus two, ווייל ער לייגט צו די צוויי טעג נאכדעם, האסט שוין גערעכנט איינמאל די חגא, ס'איז א total of five days. אין other words, אויב די דריי פארדעם און די דריי נאכדעם וואלט געמיינט סך הכל פון זעקס טעג, דריי פארדעם און דריי, אבער די, שטימט עס, שטימט עס אביסל. אבער אויב יום העדיים איז איינע פון די דריי טעג, דעמאלטס רעדט מען פון א total פון פינף טעג. וואלט ער געדארפט זאגן דריי פארדעם, צוויי נאכדעם, דאס איז דאנערשטאג, פרייטאג, שבת גייט זיין די חגא, זונטאג און מאנטאג א total of five days. אלא מאי מוז זיין אז די דריי פארדעם does not include די יום החגא אליינס. זאגט די גמרא נע ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל ס'קען זיין די חגא איז included אין די three days. און אויף וואס איך וויל, איך האב מיך אויסגעלערנט א ווארט היינט, it has to be symmetrical, דער תנא וויל זאגן ווערטער וואס שטימט ביידע וועגן, I practice, איך האב עס איבערגעזאגט דריי מאל, נאר איידער דתני שלושה לפניהם, היות ער האט געזאגט דריי פארדעם, תנא נמי שלושה לאחריהם, but really, די סך הכל, די total איז נאר א total פון פינף טעג. ס'איז צוויי טעג ערב חגא, צוויי טעג, ס'זאל שטימען, ס'זאל זיין אזוי ווי א גראם, ס'זאל זיין מיט א סדר, מען פאקט מיט א סדר, ס'זאל should be, די לשון זאל, לאמיר געדענקען, מ'האט אמאל געלערנט תורה בעל פה, מ'האט געלערנט משניות און גמרא געווען אן קיין גמרות, so מ'האט געוואלט ס'זאל זיין easier צו געדענקען, האט מען געשריבן די זעלבע לשון, מ'זאל עס גוט געדענקען, וואס? א pattern, symmetrical מיינט א pattern, thank you. דאס איז פון אלץ די באבוב education. Yes, anyway, תא שמע, האט מען געלערנט, כ'וועל ברענגען א ראיה. דאמר רב תחליפא בר אבדימי אמר שמואל, רב תחליפא האט געזאגט אין נאמען פון שמואל, די גוים וואס טוען בכל יום ראשון, יעדע זונטאג מאכן זיי א חגא. so ס'איז דא טייל וואס זאגן אז מ'רעדט וועגן די רעגולער זונטאג, אנדערע ווילן זאגן מ'רעדט נישט וועגן די היינטיגע קריסטן, נאר מ'רעדט וועגן די בבליים וואס האבן געמאכט יעדע זונטאג ממש ווי א חגא. now סתם אינטערסאנט, די original נוצרים האבן געהאלטן זייער holy day אויף שבת אזוי ווי די אידן, זיי האבן געטון זייער אסאך זאכן אז להבדיל אזוי ווי די אידן, ביז ס'איז געקומען Saint Peter וואס ער האט גע change ט אז די חגא טאג זאל זיין זונטאג, ער האט אויך גע change ט אסאך זאכן אוועק פון אידישקייט להבדיל ס'זאל זיין אנדערש אנדערש פון די אידישע וועגן, ס'איז דא וואס זאגן אז ער איז געווען א שליח פון חזל באהאלטנהייט אזוי ווי א spy inside ביי די higher ups, ער האט זיין עכטע נאמען געווען ר' שמעון פעטער, ר' שמעון פעטער איינער פון די רבנים, און כדי צו מאכן א חילוק פון מנהגי ישראל צו די מנהגי הגוים האט ער אלץ גע change ט, ס'איז דא וואס זאגן אז ער איז דער מחבר פון נשמת, imagine וואסערע גרויסע מענטש אויב if that's the case, פון די הייליגסטע תפילות איז איז פון נשמת, כ'דענק כ'האב אמאל געשמועסט מיט ר' נפתלי, די לעצטע באבובער רב האט האט געשמועסט וועגן מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קדשו, ס'איז דא אסאך מאל כאפט אן א התעוררות, אבער ווייסט eventually ס'וועפט אויס, וויאזוי קען מען זיך אנכאפן, זאגט ער פון קדושת לוי, מי יעלה בהר השם איז דא אסאך, אבער די קונץ איז מי יקום במקום קדשו, דער וואס קען בלייבן דארט במקום קדשו דאס איז די גרעסטע גדולה, וויאזוי קען מען זיך אנכאפן? זאל איינרייסן ביי נשמת, נשמת איז א פלאץ, דער וואס געדענקט מען פלעגט זיך ארויפווארפן אסאך מאל די טלית איבערן קאפ און was the only time you were able to see something something ווי ער האט אריינגעריסן. So תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה, דאמר רב תחליפא בר אבדימי אמר שמואל, יום ראשון דער טאג פון זייערע חגאות, לדברי רבי ישמעאל, לויט רבי ישמעאל, לעולם אסור, גייט אלעמאל זיין אסור צו האנדלען מיט זיי. פארוואס? רבי ישמעאל האט גע'אסר'ט three days פארדעם און three days נאכדעם. קומט אויס אלע טעג גייט זיין אסור, דער טאג פון די חגא אליינס איז די ערשטע טאג, איז איין טאג, you have three from this side, three from that side, אויב אזוי איז די גאנצע וואך אסור. נאר ואי סלקא דעתך הן ועדיין, אויב דו גייסט זאגן אז די דריי טעג איז נישט three plus one, נאר ס'איז three including די טאג פון די חגא, קומט אויס ס'גייט נאר זיין אסור צוויי טעג פאר די חגא, אין די case ווען די יום טוב איז זונטאג גייט זיין אסור פרייטאג און שבת, plus צוויי טעג נאכדעם מאנטאג און דינסטאג, we still have two days that's available, האסט נאך אלץ מיטוואך און דאנערשטאג which is not a issue. אויב אזוי הא איכא ארבעה וחמישה דשרי, ס'איז נאך דא צוויי טעג וואס ס'איז מותר צו טון ביזנעס מיט זיי, פארוואס שטייט אז לויט רבי ישמעאל האט מען נישט קיין chance צו טון ביזנעס מיט זיי? אלא מאי מוז זיין אז די דריי טעג פארדעם מיינט חוץ פון די טאג פון די חגא, ממילא קומט אויס דריי פארדעם די חגא, דריי טעג נאכדעם, א total of seven, איז לויט רבי ישמעאל איז נישטא ווען צו טון קיין ביזנעס מיט די גוים. זאגט די גמרא, אליבא דרבי ישמעאל לא קמיבעיא לי, לויט רבי ישמעאל איז זיכער נישט קיין שאלה, ס'איז זיכער לויט אים די הן בלא עדיהן, ס'מוז זיין לויט רבי ישמעאל האבן מיר נישט קיין ברירה מוז מען זאגן אזוי ווי מ'זעט פון שמואל'ס ווערטער, ער זאגט three plus one plus three א total of seven, מען include ט נישט די חגא אין די number. כי קמיבעיא לי ווען דען איז מיין שאלה? אליבא דרבנן, לויט די חכמים וואס אסר'ן נאר דריי טעג פאר די חגא, מאי וואס איז מיט זיי? האלטן זיי three plus one אדער א total פון three און די דריטע טאג איז די חגא? אמר רב הונא, כ'וועל דיך פושט זיין די שאלה. תא שמע. לאמיר זען פון א משנה דף ח' עמוד א'. שטייט אויסגערעכנט א list פון חגאות, ואלו הן עדיהן של עובדי כוכבים, דאס זענען די רוימישע חגאות וואס מ'טאר נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי דריי טעג פארדעם, קלנדא, סתנירא, וכרותיסין. ואמר רב חנן, not yet, Juneteenth came a little bit later, slightly after the Roman Empire. ואמר רב חנן בר רבא, רב חנן בר רבא איז מסביר די משנה אז קלנדא גייט אן שמונה ימים אחר תקופה נאך די תקופת טבת, we won't get into it, אבער אכט טעג נאך די תקופה. סתנירא איז שמונה ימים לפני תקופה, סתנירא איז אכט טעג פאר די תקופה, whenever it is, אין טבת אויך. So וועלכע שטייט ערשט? די earlier dates אדער די שפעטערדיגע dates? לאמיר קוקן נאכאמאל די לשון. ואמר רב חנן בר רבא, קלנדא שמונה ימים אחר תקופה, סתנירא איז שמונה ימים לפני תקופה. So ס'שטייט די שפעטערדיגע שטייט ערשט. אויף דעם זאגט די גמרא וסימנא כ'האב דיך געגעבן א סימן, זאלסט נישט זאגן אז קלנדא וואס שטייט ערשט איז פאר די תקופה, סתנירא וואס שטייט נאכדעם איז די later one, ניין ס'דא א פסוק אחור, די later ones, וקדם און די early ones, צרתני האסטו באשאפן, so אזוי ווי אין די פסוק שטייט די later one ערשט, די early one afterwards, די זעלבע זאך ווען ס'שטייט די חגאות איז די נאך די תקופה קאלענדער שטייט ערשט אין די משנה. חגא. No, eight day חגא. זיי האבן אסאך זאכן נאכגעמאכט נאך די אידן, ביי די אראבער זעהן מיר נאך נאך די חגאות, יא זיי האבן אויך ליב געהאט צו האבן eight days off work, אבער מ'זעהט ביי די אראבער להבדיל איז דא whatever זיי האבן אסאך זאכן וואס זיי האבן מתקן געווען איז געווען מער ווי די אידן, מל'ן נישט ביי אכט טעג ביי דרייצן יאר אלט, וואס נאך, נישט דאווענען דריי מאל א טאג, פינף מאל א טאג צו ווייזן א כשר'ע חזיר פיסל צו ווייזן זיי זענען מער, anyway. פאסטן דרייסיג טעג אין א צי, יא, כ'געדענק רבי דוד שמואל איז געפארן אמאל אין א טעקסי מיט א אראבער, ס'איז געווען ביטער הייס אין די זומער, און די אראבער פרעגט אים, ס'איז געווען דעמאלס אין ראמאדאן, די אראבער פרעגט אים, you fast? זאגט ער יא, וויפיל טעג? מאכט א חשבון, כ'מיין ער האט געזאגט ניין טעג, whatever, כ'האב קיינמאל נישט געמאכט די חשבון, אפאר טעג אין א יאר, אה, אונז טוען דרייסיג טעג, און אזוי אינמיטן שמועסן נעמט ער ארויס די water bottle און געבט אזא גולפ, פרעגט ער וואס איז דאס? האסט דאך יעצט געזאגט, זאגט ער, אה, I work, I work, יא, שכוח. ואי סלקא דעתך הן ועדיין, אויב דו גייסט וועלן זאגן אז די דריי טעג מיינט including די חגא, פארוואס שטייט אין די משנה לפני עדיהן שלושה ימים? קלנדא און סתנירא רעדט מען דאך וועגן אכט טעגעדיגע חגאות, plus די צוויי טעג פארדעם וואלט געדארפט זיין עשרה א total of ten days, eight days, plus די צוויי טעג פארדעם, אלא מאי מוז זיין די שלושה ימים רעדט מען נישט including די חגא, so there's something צוויי segments, ס'איז דא די דריי טעג, פארדעם וואס איז אסור, plus די אכט טעג פון די חג אליינס וואס איז אסור. אין other words, לאמיר זאגן נאכאמאל, אויב די יום העיד איז איינע פון די דריי טעג, די חג אליינס איז אכט טעג, קומט אויס איך לייג צו נאך טעג וואס איז אסור חוץ פון די חג אליינס, plus another three. But אויב איז די חג included אין די דריי טעג, דעמאלטס וואלט געדארפט זיין אסור א total of צען טעג, די צוויי פון פארדעם plus די חגא פון אכט טעג, קומט אויס די דריי טעג פארדעם וואס איז אסור נאכדעם די ימי החג וואלט געדארפט, יעצט שטימט אז ס'איז נאר אכט טעג ווייל מ'רעדט וועגן די חגא אליינס. זאגט די גמרא תנא כולא קלנדא חד יומא הוא דחשיב לה, רבי ברצי זאגט ס'איז א יומא אריכתא, מ'האט אזוי מאריך געווען ווייטער די אידישע חגאות, מ'האט גענומען אלע אכט טעג איז considered איין טאג און ממילא האט ער געזאגט סתם plus דריי טעג. אמר רב אשי, לאמיך עס try ען פושט צו זיין פון א צווייטע פלאץ. Again, די objective איז, לאמיר זעהן טאמער מען ציילט דריי טעג including די חגא, אדער ס'איז דריי טעג plus די חגא, א total of four days. תא שמע א ראיה פון אונזער משנה שטייט לפני עדיהן של עובדי כוכבים שלושה ימים. פאר די חגא, דריי טעג. Now ואי סלקא דעתך הן ועדיהן, אז די דריי טעג that's including די חגא, ליתני עדיהן של עובדי כוכבים שלושה ימים. וואס איז די ווארט לפני? אלא מאי גייט מען מוזן זאגן אז ס'איז חוץ פון די חגא, פאר די חגא another three days. וכי תימא האי דקתני לפני עדיהן מיינט נישט really חוץ פון די חגא, פארוואס שטייט דען לפני? למעוטי לאחר עדיהן, אונז האבן פריער דערמאנט רבי ישמעאל'ס שיטה וואס האלט אפילו דריי טעג נאכדעם אויכעט, האב איך דיר געוואלט זאגן ניין אונז האלטן נישט אזוי ווי רבי ישמעאל האב איך געשריבן נאר לפני צו שטיין אז די buffer zone וואס מען לייגט צו איז נאר פארדעם, but really איז עס נאר צוויי טעג plus די חגא, דעמאלס ליתני עדם של עובד כוכבים שלושה ימים לפניהם, וואלסטו געדארפט זאגן אזוי, די חגא פון די גוים איז דריי טעג פאר די actual חגא טאר מען שוין נישט טון קיין ביזנעס, און ס'וואלט געמיינט מען טאר נישט טון נאר פארדעם איז א פראבלעם, פארוואס שטייט לפני עדיהן שלושה ימים, three days פאר זייער חגא, אלא שמע מינה די דריי טעג מיינט הן בלא עדיהן חוץ פון די חגא א total of four, שמע מינה האסטו א גוטע ראיה. קומט אויס די מסקנא איז אסור פיר טעג, דריי טעג פאר די חג, און דער טאג אליינס אויכעט א total of four days. Now ס'דא א similar הלכה לגבי הלכות שבת. מען טאר נישט פארן מיט א שיף, שטייט אין די גמרא, דריי טעג פאר שבת. רוב פוסקים האלטן אז דאס מיינט מיטוואך, דאנערשטאג, פרייטאג, און obviously שבת טאר מען אויך נישט ארויספארן. אינטערעסאנט אבער די גר"א פסק'נט אז נאר פון דאנערשטאג, פרייטאג, און שבת איז אסור. אינטערעסאנט, ס'האט נישט קיין שייכות, אבער סתם א מעין דמעין מענין לענין באותו ענין. Now, וואס איז די reason פארוואס טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט די גוים פאר זייער חגא? איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, what's the real שורש, וואס איז די סברת האיסור? משום הרווחה, ווייל די גוי גייט פראפיטירן פון דעם, ער גייט מאכן געלט און ער גייט לויבן זיין געטשקע, און די פסוק זאגט ושם אלהים אחרים, די נאמען פון די גוי'אישע געטשקעס, לא ישמע על פיך, דו זיי נישט דער גורם ער זאל לויבן זיין געטשקע. אויב אזוי, דאס איז די סברת האיסור כדי ער זאל נישט לויבן די געטשקע, דו זאלסט אים נישט צוברענגען צו דעם, או דילמא אדער קען זיין משום לפני עור לא תתן מכשול, זאלסט אים נישט מכשיל זיין מיט עבירה און since די איינע פון די ז' מצוות שבני נח מצווה עליהם איז עבודה זרה, קומט אויס ווען דו גייסט אים פארקויפן א בהמה און מ'גייט עס שעכטן פאר עבודה זרה האסטו אים מכשיל געווען לפני עור לא תתן מכשול. זאגט די גמרא למאי נפקא מינה ווי העט אויסקומען א נפקא מינה? זאגט די גמרא דאית ליה בהמה לדידיה לאמיר זאגן ער האט א צווייטע בהמה ער דארף נישט really האבן דיין בהמה פאר א קרבן ער קען באשטיין צו האבן נאך איינס, אי אמרת משום הרווחה הא קא מרוויח ליה, למעשה ער פארדינט פון די געשעפט ממילא טארסטו אים נישט פארקויפן נאך א בהמה. אבער אי אמרת משום לפני עור לא תתן מכשול, הא אית ליה לדידיה, און since he has other one ביסטו נישט דער גורם לפני עור לא תתן מכשול, וואלט עס נישט געווען אסור. ס'פרעגט די גמרא, אזוי דו שטעלסט יעצט אוועק א נייע יסוד, טאמער האט ער אליינס ביסטו נישט עובר לפני עור לא תתן מכשול, וכי אית ליה ווען ער האט א אייגענע בהמה, לא עובר איז דער איד נישט עובר משום לפני עור לא תתן מכשול, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי נתן, ו' עמוד ב', אמר רבי נתן, מנין שלא יושיט אדם כוס של יין לנזיר, א איד זאל נישט serve ן א נזיר א כוס פון וויין, ווייל מ'האט מורא קען זיין ער גייט זיך נישט קענען איינהאלטן די נסיון און ער גייט עס טרינקען, אדער ואבר מן החי לבני נח, ווייל איך האב מורא ער גייט עס עסן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולפני עור לא תתן מכשול. Now והכא דא, ביי די מעשה פון די נזיר אדער די בן נח, דכי לא יהבינן ליה, אפילו דו גייסט אים נישט געבן די וויין אדער די אבר מן החי, שקלי איהו, ער קען עס אליינס נעמען, וקא עביד מיט דעם אלעם שטייט דו געב עס אים נישט פארוואס? משום לפני עור לא תתן מכשול, לכאורה איז א סתירה צו וואס די גמרא האט יעצט געזאגט אז ווען מען קען אליינס נעמען איז נישטא די איסור, זאגט די גמרא ניין דא רעדט זיך אויף א פאל ווי ער קען נישט אליינס נעמען, הכא במאי עסקינן, די ברייתא רעדט זיך, דקא עביד תרי עברי דנהרא, דער וואס געט עס אים, ער וואלט עס נישט געקענט אליינס נעמען, נאר ווייל דו stretch סט אויס מיט א שטעקן, קענסטו עס אים געבן, ממילא ביסטו עובר לפני עור לא תתן מכשול. אבער לגבי deal ן מיט ביזנעס מיט גוים, היות דער גוי האט א אייגענע בהמה, ער קען יענץ מקריב זיין, אויב אזוי it's considered אזוי ווי מ'איז ביידע אויף די זעלבע זייט פון די pond, איז דער איד נישט עובר לפני עור לא תתן מכשול. זאגט די גמרא דייקא נמי איך וועל דיר טאקע ברענגען א ראיה אז דאס איז טאקע פשט, מ'רעדט אויף א אופן ווי ער האט עס נישט געקענט אליינס טון, דקתני אונז האבן געלערנט לא יושיט, don't stretch your hand to give it him, ולא קתני ולא יתן געב עס אים נישט, איז משמע ער קען עס נישט אליינס נעמען נאר דורך דעם וואס דו גייסט דיך extend ען, אזוי גייט ער עס נעמען, ממילא ביסטו עובר לפני עור לא תתן מכשול, שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. Now למעשה, די גמרא האט נישט פושט געווען די שאלה אויב די reason איז אלס הרווחה, אדער מפני עור לא תתן מכשול. סאו ס'דא וואס פסק'נען לקולא די reason איז מפני עור, ממילא אויב האט א צווייטע בהמה מעג די איד פארקויפן נאך א בהמה, די רמב"ן, די ריטב"א, די חידושי הרי"ם, נאך פסק'נען אזוי, אבער פון די פשוט'ע לשון פון די רמב"ם אין הלכות עבודה זרה און די רי"ף איז משמע אפילו ווען ער האט אייגענע איז עס אויך אסור, איז משמע זיי האבן אנגעכאפט די reason אלץ הרווחה איז עס אויך אסור. אבער דאס איז קלאר, לפני עור איז נאר. איז נאר ווען ער איז לפני עיוור איז נישט ווען ער האט א אייגענע אדער ער קען עס אליינס קויפן. אבער איך וויל צולייגן נאך א נקודה, even though ס'איז נישטא די איסור דאורייתא פון מפני עיוור לא תתן מכשול, איז נאך אלץ דא א איסור דרבנן פון מסייע לידי עוברי עבירה. ער העלפט צו א מענטש עובר זיין א איסור אפילו ער קען עס אליינס טון, למעשה you're getting involved, stay away, keep your distance, keep back 200 feet, לייג א pole ס'זאל עס נישט צוקומען, דו העלף אים נישט צו. ס'איז דא א נידון, אבער איך וויל דיר זאגן, דאס וויל איך יעצט זאגן, ביי א איד איז זיכער אסור, אפילו א איד גייט טון א עבירה רחמנא לצלן, דו גייסט אים צוהעלפן, ער גייט עס anyway טון, you don't get involved, מגלגלין זכות על ידי זכאי וחובין על ידי חייב, דו ווער נישט involved. נאר וואס וועט זיין ווען ס'איז דא א פרייע איד ביי דיר אינדערהיים, דו ווייסט דו גייסט אים serve ן צו עסן, גייט ער עסן אן א ברכה, מעגסט אים serve ן אדער ביסט אים מכשיל, מפני עיוור לא תתן מכשול? שטייט אז מען זאל מען מעג אים געבן ווייל דורך דעם וואס עסט אים מקרב זיין און נישט ער גייט זען אוי דער גאליציאנער שוין ווייטער ער געבט גארנישט צו עסן, אזוי שרייבט ר' משה מעגסט אים געבן. די סטייפלער שרייבט אבער א beautiful עצה, ער זאגט רוף אויס איך גיי מאכן א ברכה, answer אמן, און האב אינזין מוציא צו זיין יעדע איינע, ממילא האט ער נישט האבן קיין פראבלעם, אזוי איז עס עצה געבן שיע היים, מסתמא האט זיך דורכגעשמועסט מיט די סטייפלער, די סטייפלער האט זיך מסתמא דורכגעשמועסט מיט ר' שיע היים, ממילא איז עס צוגעקומען צו די פסק. אבער וואס וועט זיין, האסט אים געגעבן א פליישיגע סעודה, you are generous, האסט געטון אלעס according to code, א פעטע seven course meal, און נאכדעם וויל ער האבן פון Henry's Roast, וויל ער האבן א גלאז קאווע, ער בעט דיך, ער פארט יעצט ארויס קיין פאמאנע, ער וויל האבן א קאווע, מעגסט אים serve ן א קאווע, ביסט עובר אויף איסור, אויף, ער פארט קיין טאהש, איך ווייס ווי, טארנאפאל, פיין, ווי ס'זאל נאר זיין, מעגסט אים געבן א קאווע אדער נישט? ס'דא א similar שאלה, וואס וועט זיין ווען א איד האט א rest area, לאמיר זאגן, און ער פארקויפט דארטן אלע סארט שמוציגע זאכן, אידן קומען אריין און זיי קויפן, מעג ער עס פארקויפן? טרייפענע עסן, פרייע אידן קומען אריין און זיי קויפן, הייסט ער מפני עיוור לא תתן מכשול אדער נישט? די פראבלעם, אפילו אז זאגן אז ווייל ער קען עס קויפן ערגעץ אנדערש איז מפני עיוור לא תתן מכשול איז נישטא, אבער מסייע לידי עוברי עבירה איז זיכער יא דא, ס'איז א real הארבע שאלה. וואס מיט פארקויפן cellphones, נישט קיין כשר'ע cellphones פאר בחורים? ער קען עס קויפן ערגעץ אנדערש, ביסט אבער זיכער א מסייע לידי עוברי עבירה. נאר וואס וועט זיין מיט בגדי בגדים וואס זענען נישט צניעות'דיג? שרייבט רב וואזנער, אויב ס'איז דא א מציאות דער מענטש זאל קענען טראגן די נישט צניעות'דיגע קליידער, אבער אנטון נאך א בגד on top, און ממילא וועט עס נישט זיין קיין פראבלעם, שומר נפשו ירחק מהם, א ערליכע איד ווערט נישט involved אין אזעלכע סארט ביזנעסעס, אבער מען קען נישט אסר'ן, אסר'ן וואלט מען נישט געקענט. אויב אזוי לגבי א cellphone, היות ס'דא א מציאות ס'זאל זיין א פילטער זאל עס קענען מכשיר זיין, וואלט מען לכאורה נישט געקענט אסר'ן. ס'איז א similar שאלה, וואס איז מיט פארדינגען א דירה פאר א פרייע איד? היות מסתמא גייט אנצינדן lights און פייערס אין שבת, ס'איז ביי דיר אינדערהיים, ביסטו עובר אויף נאיווע אדער נישט? איז דא איינער פון די פוסקים פון די גרויסע ליטווישע פוסקים הייסט רבי אליהו דושניצער, כ'ווייס איך מיין ער וואוינט אין ארץ ישראל, צו ער האט געוואוינט אין ארץ ישראל, זאגט ער היות ס'איז שייך צו טון בהיתר, ס'מוז נישט זיין ער גייט עובר זיין, אויב אזוי קען מען נישט אסר'ן, און זאגט ער נאכמער, דו sign סט נישט די קאנטראקט אין שבת, ווען דו sign סט די קאנטראקט אין שבת, דו בעטסט אים צו sign ען, that would be a problem, אבער היות דו sign סט עס אינמיטן די וואך וואס ער גייט טון, דאס האט שוין גארנישט צו טון מיט דיר, no שייכות to you, that wouldn't be a problem. גוי שבת איז נישט קיין issue, גוי ששבת חייב מיתה, פארקערט, נאר ביי פרייע, די שאלה איז נאר ביי פרייע. די גוי דארף האבן זיי, איך פארשטיי נישט וואס פרעגסט, ער פרעגט אויב די גוי דארף האבן די בהמה אדער אפילו האט געלט, דא רעדט מען אז טאמער דו האסט א בהמה, ער האט א אנדערע בהמה, ער גייט anyway שעכטן, טאמער דו מעגסט עס נישט, דאס וועט זיך ווענדן אין די צוויי וועגן, טאמער ס'איז אלט. correct, correct, correct. ס'זאל זיין אסור? ער פרעגט אויב מ'דארף האבן די physical בהמה ס'זאל זיין אסור אדער נישט. איינער האט דא מציע געווען ס'זאל זיין א mic דא אינמיטן פון די טיש מ'זאל קענען הערן די conversation פון אלע זייטן. Mister Lowy, you're welcome to donate the mic, but go ahead. נאכאמאל? Only one question per hearing aid. Mister Lowy from? Speak up. Speak up. טאמער ס'איז. ער פרעגט טאמער האט ער געלט און ער קען עס קויפן ערגעץ אנדערש טאמער עס וואלט נאך אלץ געווען אסור. לכאורה דאס איז די שמועס טאמער ס'איז אלץ הרווחית אדער ס'איז אלץ ער גייט מודה זיין דאס וועט זיין די חילוק צווישן די צוויי וועגן. לכאורה. ס'איז ווענדן לויט די צוויי וועגן אין די גמרא. סיי איז אבער זיכער. מ'רעדט פון א גוי, דא רעדט מען אויב עבודה זרה רעדט מען וועגן א גוי, מ'האט נישט חושד געווען א איד גייט דינען עבודה זרה. איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, אויב איינער האט נישט געקענט זיך איינהאלטן די נסיון און ער האט יא פארקויפט נתן ונתן, ער האט געדילט מיט די גוי גלייך פאר די חגא, מאי וואס וועט דאמאלס זיין די הלכה, איז די געלט אסור בהנאה אדער נישט? so רבי יוחנן אמר נתן ונתן אסור, פון anything פון די געשעפט איז אסור, פארוואס ווייל חזל האבן געזאגט דו זאלסט עס נישט טון, you didn't listen, האט מען דיך גע'קנס'ט, אבער דאס איז נאר פאר אים אליינס, די קינדער אדער די family members וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, וריש לקיש אמר נתן ונתן מותר אפילו פאר אים אליינס איז עס אויך מותר. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש צום. ווייסט נישט זיכער אז די גוי איז gonna. אויב דו ווייסט יא זיכער, אויב ס'איז נאנט צו די חגא. דאס פאר דעם איז נישט אסור, ווייל דו ווייסט נישט אויב ער גייט זיצן פאר עבודה זרה. אבער די גמרא האט פארשטאנען ווען מען קויפט בהמות usually was פאר שחיטה, און אויב האט מען עס געקויפט גלייך פאר די חגא, מסתמא איז עס געווען פאר עבודה זרה, אדער given ס'גייט זיין פאר עבודה זרה. איינס פאר רבי יוחנן ריש לקיש, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עדיין שלא עובדי כוכבים, די חגאות דארטן פון די גוים, נשא ונתן אסורין. ווען מ'האט געדילט, מ'האט עובר געווען, איז עס אסור בהנאה. נאר מאי לאו, לכאורה רעדט מען, מ'האט געגעבן די געלט דריי טעג לפני עדיין, און מיט דעם אלעם שטייט אז ס'איז אסור. ריש לקיש האט געזאגט ס'איז מותר. זאגט די גמרא לא, מ'רעדט וועגן עדיין דווקא, ס'איז ממש אויף די חגא, דאמאלס איז קלאר יעדע איינער מודה ס'וועט זיין אסור, די reason פארוואס ס'איז אסור ווייל עדיין איז זיכער די טאג פון די חגא איז זיכער הארבער ווי די דריי טעג פריער, אפילו ריש לקיש וואס איז מתיר ביי די דריי טעג פריער וועט מודה זיין די חגא אליינס וועט זיין אסור. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן די give and take was ממש די opposite. איתיביה רבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן צום לערנען די ברייתא, עדיין של עובדי כוכבים די טאג פון די חגא, נשא ונתן אסור, איז טאמער האט מען יא עובר געווען, מען האט געטון ביזנעס איז עס אסור, אבער לכאורה קען מען מדייק זיין, דווקא עדיין ממש אויף די חגא אין איז עס אסור, אבער לפני עדיין פאר די חגא לא וועט עס נישט זיין אסור, לכאורה איז עס א סתירה צו רבי יוחנן, אויף דעם ענטפערט די גמרא, תנא אידי ואידי עדיין קרי ליה, די גאנצע זמן, די גאנצע season, די דריי טעג פריער הייסט שוין אזוי ווי די חגא, ממילא ביי ביידע פעלער גייט עס זיין אסור. תניא כוותיה דריש לקיש, מ'האט געלערנט א ברייתא אזוי ווי ריש לקיש, כשאמרו ווען חזל האבן געזאגט אין די משנה אז פאר די חגא אסור לשאת ולתת עמהם, טאר מען נישט טון קיין ביזנעס מיט זיי, לא אסרו האבן זיי נאר גע'אסר'ט אלא בדבר המתקיים, א זאך וואס גייט last ן ביז די חגא, ס'איז נישט א perishable וואס גייט קאליע ווערן פאר די חגא, ווייל דאמאלס האב איך מורא, היות ער פרייט זיך, ער האט די זאך, גייט ער גיין לויבן די עבודה זרה זאגט רשי, און די זעלבע זאך בני עיוור, היות מען רעדט א זאך וואס גייט last ן ביז די חגא, גייט עס מקריב זיין אויף די עבודה זרה אויף די טאג פון די חגא, that's a problem. אבל בדבר שאינו מתקיים, לאמיר רעדן פון vegetables אן קיין refrigerator, ס'האט נישט גע last ט מער ווי א צוויי טעג, אויב אזוי לא איז עס נישט אסור צו פארקויפן פאר די גוים, היות ביי די חגא גייט עס שוין מער נישט זיין, איז נישטא קיין חשש אז ער גייט לויבן די געטשקע אויף די חגא. ואפילו בדבר המתקיים, אפילו ביי א זאך וואס גייט יא last ן, נשא ונתן, מותר, טאמער האסטו עובר געווען האסט יא געדילט און געקויפט און פארקויפט, איז עס מותר בהנאה. זעסטו קלאר אין די ברייתא אזוי ווי ריש לקיש, און אז ס'איז מותר, נאר לכאורה, להלכה פסק'נען רוב ראשונים אזוי ווי ריש לקיש, ווייל אונז האבן דא א ברייתא וואס back ט אויף שיטת ריש לקיש. ס'איז אבער דא וואס פסק'נען אזוי ווי רבי יוחנן, ווייל די גמרא זאגט אין יבמות, ס'איז דא דריי מאל אלעמאל איז דא א כלל, רבי יוחנן און ריש לקיש פסק'נט מען אזוי ווי רבי יוחנן, חוץ פון דריי מאל. since מ'רעכנט נישט אויס די פאל אלס פאל number four וואס מ'פסק'נט אזוי ווי ריש לקיש, ווילן זיי זאגן מ'גייט נאך אלץ פסק'נען אזוי ווי רבי יוחנן. תנא רב זביד בדבי רב אושעיא, האט רב זביד געלערנט אין די בית מדרש פון רב אושעיא, נאר רב אושעיא איז געווען פון די צוויי גדולים וואס האבן מסדר געווען, רב אושעיא און רב חייא האבן מסדר געווען די ברייתות, right? די משנה'ס זענען געווען וואס רבי אליינס האט געלערנט, מסדר געווען, די ברייתות וואס מען האט נישט געווען אין רבי'ס בית מדרש, אבער זיי האבן עס מסדר געווען, they were like filtered פון די ברייתות אליינס, they were the best, so אויף דעם זאגט מען דבי רב אושעיא אין די בית מדרש פון רב אושעיא, אז דבר שאין מתקיים, א זאך וואס גייט נישט last ן ביז די חגא, perishables, מוכרין להן קען מען פארקויפן פאר די גוים אפילו פאר די חגא, אבל אין לוקחין מהן, מען טאר נישט קויפן פון זיי פאר די חגא, און די reason אויף דעם איז ווייל ער וויל עס פטר'ן, ווייל ער ווייסט טאמער ער גייט עס האלטן גייט עס קאליע ווערן, ער גייט מאכן שנעל די געלט פאר די חגא, גייט אנקומען די חגא גייט ער גיין לויבן די עבודה זרה, גייט עס זיין אסור. קומט אויס א אינטערסאנטע זאך, אויב די איד שטייט behind די counter אלס די seller פון די vegetables, קען ער פארקויפן vegetables ווייל ס'גייט שוין נישט בלייבן ביז די חגא. אויב די איד איז די buyer, די גוי איז די seller, היות ער גייט זיך פרייען צו פטר'ן, אויב אזוי טארסטו נישט קויפן קיין perishables ווייל ער גייט זיך פרייען ער גייט מאכן געלט און ער גייט לויבן די עבודה זרה. ציילט די גמרא, ההוא מינא, ס'איז געווען א מין, usually רעדט מען וועגן א מין, רעדט מען וועגן איינער וואס איז אפגעפארן רחמנא לצלן, איינער וואס איז פון די תלמידים פון ישו הנוצרי, דשדר ליה דינרא כסרנאי, ער האט געשיקט א נייע newly minted הונדרעטע, א נייע מטבע וואס מען פלעגט פסל'ען די אלטע currency, מען האט אנגעהויבן מיט א נייע currency, ס'איז געווען די צורה פון די נייע קייזער, לרבי יהודה נשיאה ביום אידו, ער האט עס געשיקט צו רבי יהודה נשיאה די טאג פון זיין די גוי'אישע חגא, האט ער געשיקט די נייע הונדרעטע פאר רבי יהודה נשיאה. ווער איז רבי יהודה נשיאה? לאמיר קלאר מאכן, ס'איז געווען רבי יהודה הנשיא, זיין אייניקל איז געווען רבי יהודה נשיאה, מ'זאל געדענקען א חילוק ווער איז ווער, האט מען גערופן רבי יהודה די זקן האט מען גערופן רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, רבי, און די אייניקל האט מען גערופן רבי יהודה נשיאה. הוה יתיב ריש לקיש קמיה, ריש לקיש איז געזעצן דארט, you're right ווען ס'וואלט געמיינט רבי איז ריש לקיש נישט געווען דארט, ריש לקיש איז געווען פון די אמוראים, ער איז געווען סאך שפעטער, ס'מיינט רבי יהודה נשיאה די אייניקל. אמר האט רבי יהודה נשיאה געזאגט, היכי עביד, וואס זאל איך טון דא מיט די הונדרעטער? אשקליה איך זאל עס נעמען? דעמאלס אזל למודי גייט ער זיך פרייען אז איך דער דער מנהיג ישראל האט גענומען פון דעם געלט גייט עס גיין לויבן, now דער פראבלעם איז נאר ביי א איד וואס איז א חשובע איד א רב א דער דער רשכבה"ג ווייל דעמאלס פרייט זיך דער גוי אז ער האט גענומען פון דעם, מ'זעט א similar זאך ביי קידושין, right אויב די מאן נעמט עפעס פון די פרוי. קען זי ווערן מקודשת, סא פארוואס ביי ההיא הנאה אז ער האט עס accepted קען זי ווערן מקודשת, but that's only ביי א אדם חשוב, אויב עס איז נישט קיין אדם חשוב ארבעט עס נישט. לא אשקליה זאל איך עס נישט נעמען, הויא ליה איבה גייט זיין א איבה, עס וועט זיין א, ער קען נקמה נעמען אין די אידן, די אידן ווילן נישט האבן קיין שייכות מיט מיר ממילא טאר מען נישט, it's gonna get into trouble, so וואס זאל איך טון? אמר ליה ריש לקיש האט ריש לקיש געזאגט, טול נעם עס, וזרוק אותו לבור בפניו, ווארף עס אריין אין א לאך דארט אין וואסער אריין, און get lost, אזוי וועסטו נישט נהנה זיין. אמר האט רבי יהודה געזאגט, רבי יהודה נשיאה געזאגט, טאמער ער וועט זען איך ווארף עס אוועק in front of his face, כל שכן דהויא ליה איבה, זיכער ער גייט זיין upset און ס'וועט זיין א פראבלעם, ס'וועט זיין איבה. זאגט ניין, כ'מיין נישט זאלסט ממש נעמען crumple it and throw it into the fire, כלאחר יד הוא דקאמינא, גיי walk לעבן דעם, צוקויף דיך, trip, איך ווייס, און ס'וועט אריינפאלן, ממילא העט ער זיך נישט פרייען, און ער וועט נישט גיין לויבן די עבודה זרה, און דו וועסט נישט נהנה זיין פון דעם. Now, even מעיקר הדין וואלט רבי יהודה נשיאה געמעגט נעמען די מתנה, ווייל במקום איבה האט מען נישט גוזר געווען, אבער רבי יהודה נשיאה was next level, like אין א different category on his own, ממילא האט ער נישט געמעגט, איז נישט געווען ריכטיג ער זאל עס נעמען. Now, לגבי הלכות שבת, לגבי הצלה מיט גוים, ווען מען רופט א גוי רופט אויף שבת, מעג מען respond ן צו מעג מען נישט respond ן? Now, חוץ פון די פראבלעם פון איבה, זיי גייען זאגן אז זיי גייען נאר צו אידן, קען זיין שנאת ישראל, לגבי איסור דאורייתא try ט מען, היות ס'איז סאך הארבער, אפילו משום איבה האט מען נישט מיקל געווען, so whatever מען קען טון דורך א גוי, try ט מען צו טון דורך א גוי, מיט א שני, איך זאג נישט מען זאל drive ן backwards די גאנצע וועג, אין א safe manner, טאמער איז נישט שייך צו טון מיט א שני דארף מען, פארוואס? ווייל דא קען זיין סאך הארבער, ווייל טאמער גייט מען נישט respond ן צו א גוי, קען זיין מען וועט אסר'ן אפילו די government וועט נישט לאזן, קען נישט pick ן און choose ן, discriminate ן, מען וועט נישט לאזן גיין צו א איד, קומט אויס צו touching ממש פיקוח נפש, לכאורה פאר דעם מעג מען גיין אפילו פאר א גוי. Now, לפני עידן איז געשטאנען די משנה, דריי טעג פאר דעם איז אויך אסור, נישט נאר צו קויפן, פארקויפן, להשאילן, זיי צו פארבארגן, you should be the lender, דו זאלסט זיין די וואס געבט עס אוועק, אלא ולשאול מהן און אויך צו בארגן פון זיי, דו זאלסט זיין די taker. זאגט די גמרא בשלמא להשאילן זיי אוועקצוגעבן פארשטיי איך פארוואס ס'איז א פראבלעם, דקא מרווח להו, ער פארדינט, ער גייט לויבן די זיין געטשקע, ער האט באקומען א קאר, ער האט א קאר פאר א וואך צייט, ער גייט זיך זייער פרייען. אבל לשאול מהן, דו גייסט אוועקנעמען זיין לעמבערגיני, what's the issue, פארוואס זאל עס זיין אסור, מאי דקא ממעט ליה, ער גייט שוויצן ביינאכט, גייט ער crash ן די קאר צו נישט, ער גייט גארנישט לויבן די געטשקע. אמר אביי האט אביי געזאגט ביסט גערעכט, אבער גזירה לישאל מהן אטו להשאילן, ביסט גערעכט ס'איז א buffer zone, ס'איז א bumper, מ'זאל נישט צוקומען, אין other words ער גייט דיך מארגן זאגן איך האב דיך געבארגט, דעמאלטס דארפסטו מיך בארגן, so you putting yourself אין א uncomfortable position, מילא האט מען געמאכט א גזירה, touch נישט, בארג נישט, געב נישט, האב נישט קיין שייכות. רבא אמר רבא זאגט כולה משום דאזיל למודי, really ביי אלע פעלער, אפילו ווען דו נעמסט פון אים עפעס גייט אויך לויבן די געטשקע, ער גייט פילן האלא דו ווייסט ווער ס'האט געבארגט מיין קאר? שטעל דיך פאר ווען להבדיל פרעזידענט טראמפ יא גייט בארגן א קאר פון דיר, גייסט דיך פרייען, ס'איז א חשוב'ע זאך, גייסט האבן יעדע איינער גייט שוין park ן די קאר אין די גאראדזש, דאס איז די קאר ווי טראמפ האט איז געפארן, so ער פרייט זיך אז א איד האט עס גענומען מילא איז אלץ ווייל ער גייט לויב גייט לויבן די עבודה זרה אז ער האט זוכה געווען אז די איד האט גענוצט זיין קאר, ער גייט זאגן די געטשקע האט אים צוגעהאלפן ער האט אזויפיל געלט צו קויפן א לעמבארגיני אפילו די איד האט עס געדארפט אנקומען צו דעם. Now א similar גמרא להלוותם וללוות מהן, זיי צו בארגן אדער צו בארגן פון זיי איז אויך א פראבלעם. זאגט די גמרא בשלמא להלוותם זיי צו פארבארגן געלט איז א פראבלעם משום דקא מרווח להו, ער דרייט זיך ארום מיט א מיליאן דאלער אין טאש גייט ער לויבן די געטשקע. אלא ללוות מהן אמאי, וואס איז די פראבלעם? נעמסט אוועק געלט פון אים, דו בארגסט געלט פון אים, מסתמא גייסטו נישט צוריק צאלן anyway, בין איך זיכער ער איז באזארגט, what's the problem? אמר אביי גזירה ללוות מהן אטו להלוותם די זעלבע זאך, מ'האט מורא איך האב דיך געבארגט דו בארג מיך אויכעט, we'll get into trouble. רבא אמר רבא זאגט כולה משום דאזיל למודי, ער גייט זאגן אה דער גרויסער גביר האט געבארגט פון מיר געלט, איך בין א wealthy מענטש און ס'וועט אים צוברענגען גוטס גייט ער ווייטער לויבן זיין געטשקע ממילא איז אסור. Similar גמרא, לפרען ולפרוע מהן, טארסט זיי נישט צוריק צאלן, pay a loan, און דו טארסט נישט נעמען פון זיי געלט סמוך צו די חג. זאגט די גמרא בשלמא לפרען, פארשטיי איך, טארסט זיי נישט צוריק צאלן משום דקא מרווח להו, יעצט גייט האבן געלט וועט ער קענען קויפן די געטשקע, ער גייט לויבן צו די געטשקע, אלא לפרוע מהן, איינצומאנען געלט פון זיי, מאי דממעט להו, דו נעמסט אוועק געלט פון זיי, ער גייט נישט זיין excited, פארוואס האסטו מורא ער גייט לויבן די עבודה זרה? אמר אביי, האט אביי געזאגט, גזירה לפרוע מהן אטו לפרען, ביידע, מען האט מורא א גזירה. רבא אמר כולה משום דאזיל למודי, ווייטער גייט זיך פרייען, דער איד האט מיך צוריק געצאלט, אדער איך האב צוריק געצאלט דער איד, גייט ער זיך פרייען, גייט ער לויבן די עבודה זרה, ממילא איז עס אסור. זאגט די גמרא, צריכא איך דארף האבן די אלע פעלער, even though they're very similar, I need all of them. פארוואס? דאי תנא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען לשאת ולתת עמהן, צו טון ביזנעס מיט זיי, קויפן און פארקויפן, משום דקא מרווח להו, דער איד פארדינט, מאכט זיי פארדינען, ואזיל למודי, ער גייט זיך פרייען, ער האט געטון א גוטע ביזנעס דיעל, גייט ער לויבן די געטשקע. אבל לישאל מהן, ווען ער בארגט פון די גוי, מאי דקא ממעט להו, ער נעמט אוועק פון זיי, שפיר דמי, קען זיין ס'זאל זיין מותר, ווייל די גוי גייט נישט לויבן די עבודה זרה פאר דעם, זאגט די משנה מיט דעם אלעם איז עס אויך אסור. ואי תנא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען לישאל מהן וואלט איך געזאגט דווקא בארגן איז אסור, משום דחשיבא ליה מילתא ער פרייט זיך אז די איד האט געדארפט צוקומען צו אים, ואזיל למודע און ער גייט לויבן די געטשקע. אבל ללוות מהן ווען עס קומט צו cash, צערא בעלמא אית ליה, he's really ער גייט really שוויצן, אפשר גייט ער נישט צוריק צאלן, אמער גייט ער זאגן, טיב לא הדרא זוזא, די געלט גייט נישט צוריק קומען, it's a one way street, it's not coming back, האט די משנה געדארפט זאגן אז אפילו צו בארגן פון זיי איז אויך אסור. ואי תנא ללוות מהן, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אז ס'איז אסור צו בארגן פון זיי וואלט איך געזאגט, משום דקאמר בעל כרחם איפרעניה, I know the mafia, I'll get him, ער גייט צוריק צאלן מיין חוב איך בין בכלל נישט באזארגט. אבער והשתא מיהא אזיל למודע אינצווישן גייט ער גיין לויבן ווייל אז די איד דארף צוקומען צו אים, אבל ליפרע מהן, דתו לא הדרא זוזי, ווען ער גייט צוריק צאלן די loan, וואס די געלט גייט זיכער נישט צוריק קומען, אימא צערא אית ליה ס'טוט אים וויי אז די גוי דארף יעצט צוריק צאלן די איד, ולא אזיל למודע גייט ער נישט לויבן די געטשקע, זאגט די גמרא מיט דעם אלעם צריכא, ווייל למעשה גייט ער לויבן ווייל אז he paid off a loan ס'איז א געוואלדיגע feeling, I'm done with this, יעצט קען איך נעמען מיין געלט און spend ן אויף וואס איך וויל, איך דארף שוין נישט צוריק צאלן קיין loans ממילא איז עס אויך אסור. מען רעדט וועגן געלט הין און צוריק, מען רעדט וועגן די ריינקייט פון רבי ניסים קרליץ ווען ס'קומט צו געלט. ער האט געהאט א ברודער וואס איז נפטר געווארן בשעת זיין מאמע האט נאך געלעבט. so נאך די לוויה פון די מאמע האט ער געוואלט אריינגיין אין די מאמע'ס דירה און ער האט זיך אפגעשטעלט ביי די טיר און ער האט געזאגט מען זאל רופן די קינדער פון זיין ברודער. זיי זענען אנגעקומען האט ער געזאגט אז עטס זענטס יעצט מיינע שותפים, א שותף וואס גייט אריין, איך גיי אריין אין מיין אין אונזער דירה דארף איך דיך פרעגן רשות. ס'דא וואס זאגן אז אפילו איינער פון די זין איז נישט געווען דארט האט ער געזאגט לאמיר ווארטן ביז ער קומט אן, ער האט נישט געקענט אנקומען, זאגט ער מסתמא אז אלע ברידער זענען מסכים מסתמא וועט ער אויך מסכים זיין, דעמאלסט איז ער אריינגעגאנגען. סתם א interesting point, זיין מאמע איז געווען די שוועסטער פון די חזון איש, זיי האבן ביידע געהייסן קרליץ, זיין טאטע און די מאמע האבן ביידע געהייסן קרליץ, און די מאמע האט געקאכט פאר די חזון איש זייער זייער אסאך, זי האט געהאט special כלים מיוחד פאר די חזון איש וואס זי האט נישט גענוצט פאר anything else, ווען די חזון איש איז נפטר געווארן האט זי מער נישט גענוצט די כלים, זי האט געזאגט since it was designated נאר פאר די חזון איש, איז כאילו געווארן זיינס און א שוועסטער ירשנ'ט נישט, ממילא she didn't touch די כלים דאס מער נישט גענוצט ס'געלעגן דארטן לאריכות ימים ושנים. זאגט די גמרא רבי יהודה אומר נפרעין מהן, מ'קען וואס? מ'קען איינמאנען געלט פון זיי, פארוואס? ווייל למעשה ס'קרענקט אים, so מ'מעג יא איינמאנען געלט איז not a problem, even though ס'קרענקט אים יעצט, אבער פארקערט, ווייל ס'קרענקט אים, האבן די חכמים געזאגט, יא יעצט קרענקט עס אים, אבער eventually גייט ער זיך פרייען that he paid off the loan, ממילא איז עס אסור. פרעגט די גמרא ולית ליה לרבי יהודה אף על פי שמיצר עכשיו שמח הוא לאחר זמן, האלט נישט רבי יהודה די סברה even though יעצט באדערט עס אים אבער eventually גייט ער זיך פרייען, that should be a problem, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין מועד קטן רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אשה לא תסיד במועד א פרוי זאל נישט ארויפלייגן קיין פלאסטער אויפן פנים, מען פלעגט עס טון פאר צוויי reasons אדער כדי ס'זאל זיין אזוי ווי די original makeup אזוי מען געבט א פראסק אין פנים ווערט עס אינגאנצן רויט, ווען מען רייסט אראפ א tight סיד און קאלעך ווערט די פנים רויט, ס'ציט it's very close connected, די רייסט עס אראפ שנעל, try putting a sticker on your chest, right, די רייסט עס אראפ it's gonna hurt, אויב אזוי ווערט עס זייער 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 רויט, אדער כדי ארויסצורייסן טאקע די האר פון די פנים איז עס א פראבלעם, זאגט רבי יהודה זאלסט עס נישט טון במועד מפני שניוול היא לה, ווייל למעשה אין יום טוב אליינס גייט עס נאכנישט אויסזען אזוי גוט און ס'גייט דיר באדערן, דו טארסט נישט מאכן דו זאלסט זיין unhappy אין יום טוב פאר נאך יום טוב, זאגט אבער רבי יהודה, מודה רבי יהודה, בסיד שיכולה לקפלה במועד, אויב if she's gonna benefit from the looks אין יום טוב אליינס, די natural makeup, that wouldn't be a problem, שתפלה במועד, דאס מעג זי יא טון אין מועד, אף על פי שמצהירה עכשיו, even though בשעת מעשה זי רייסט עס אראפ, it's pretty painful, שמחה היא לאחר זמן, ווען זי נעמט עס אראפ אביסל שפעטער גייט זי זיך פרייען ממילא איז עס מותר. זעהן מיר רבי יהודה האלט אז אויב א מענטש טוט א מעשה וואס מאכט אים פרייליך לאחר זמן, הייסט עס נישט אזוי ווי רעכן איך זיך נישט מיט דעם וואס ער איז זיך יעצט מצער, איך פריי זיך גענוג אז ער גייט זיין happy that's enough. אויב אזוי פארוואס איז ער דא מתיר פון א גוי לפני עיניהן even though עס באדערט אים יעצט but eventually גייט ער זיך פרייען? אמר רב נחמן בר יצחק, הנח להלכות מועד, keep separate די הלכות פון חול המועד, דכולהו ווייל אלע מלאכות וואס זענען מותר אין חול המועד, שעכטן, און צוגרייטן פאר לצורך הסעודה, באקן, קאכן, מיצר עכשיו, ושמח לאחר זמן. לאמיר טראכטן וויאזוי עס האט אויסגעזען אזא טאג ווי היינט דעמאלס. יא ס'נישט געווען קיין air conditioner, there was nothing, חוץ פון הייסע וואסער, בריעדיגע וואסער, כ'בין אויף א call היינט, כ'האב געוואלט אפוואשן יענעם די הענט, ער געט א שפרינג, ס'איז בריעדיגע וואסער, כ'האב עס ארויסגענומען פון די קאר, ממש קאכעדיגע וואסער. יא so דעמאלס בשעת'ן באקן, בשעת'ן קאכן, איז ער מיצר, אבער ער פרייט זיך שפעטער. ממילא פאר דעם איז תפילת אראפרייסן אין די סיד, די קאלעך אין יום טוב, האט רבי יהודה מתיר געווען טאמער ס'גייט זיין פאר די benefit of יום טוב. ווען ס'קומט אבער צו payments פון א גוי, האלט רבי יהודה היות בתחילה איז זיך מצער איז די שמחה נישט וואס גייט זיין שפעטער, that's not enough צו אסר'ן, ממילא האלט רבי יהודה טאמער ער גייט אפילו ער פרייט זיך שפעטער that wouldn't be a problem. רבינא אמר רבינא זאגט א צווייטע תירוץ רבי יהודה איז מודה even though ס'באדערט אים יעצט און ער גייט זיך פרייען שפעטער ווייל עובד כוכבים לענין פירעון לעולם מיצר א גוי ער האט קיינמאל נישט געפלאנט צוריק צו צאלן he thought he's gonna get away with it און ממילא ווען ער דארף יא צוריק צאלן באדערט עס אים מעגסטו איינמאנען within נאנט צו די חגא. א דריטע reason, מתניתין, די משנה וואס מאכט נישט קיין חילוק צווישן א מלווה בשטר, א loan that's written down אויף א שטר, צו א מלווה על פה, א oral הלוואה, דלא כרבי יהושע בן קרחה שטימט נישט אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה. דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא, רבי יהושע בן קרחה אומר, מלווה בשטר, טאמער ס'איז דא א document, proof, there is a deed, אין נפרעין מהן קען מען נישט איינמאנען פאר די חגא ווייל דער גוי קען זיך נישט אוועקדרייען דערפון און ממילא סוף כל סוף גייט ער זיך פרייען, he cleared that loan from his Rolodex. אבער מלווה על פה נפרעין מהן, פארוואס מפני שהוא כמציל מידם ער ראטעוועט עס, דער גוי קען זיך נישט האט זיך געקענט אוועק דרייען דערוועגן ממילא איז דער גוי בכלל נישט happy אז ער האט צוריק געצאלט די loan ממילא האסט נישט קיין חשש אז ער גייט לויבן די עבודה זרה. קומט אויס דא דריי reasons לויט לגבי איינמאנען א חוב פון א גוי נאנט צו די חגא. רבי יהודה האט געהאלטן עס איז מותר איינצומאנען יעדע loan, פארוואס ווייל למעשה באדערט עס אים, די רבנן האבן געהאלטן ס'איז אסור ווייל צום סוף גייט ער זיך פרייען, רבי יהושע בן קרחה האט געמאכט א חילוק צווישן א מלווה בשטר אז דאס איז אסור ווייל ער פרייט זיך לאחר זמן, א מלווה על פה איז מותר ווייל ס'איז נישט געווען בדעתו און ממילא איז נישט געפלאנט צוריקצוצאלן ממילא מען פסק'נט להלכה ווי אזוי, יתיב רב יוסף אחורי דרבי אבא איז רב יוסף געזעצן אונטער רבי אבא, ויתיב רב אבא קמיה דרב הונא, so די תלמידים זענען געזעצן שורות וואס חשוב'ער נענטער, רב הונא געווען דער רבי, אין front איז געזעצן רב אבא, אין back פון אים איז געזעצן רב יוסף. ויתיב וקאמר, רב הונא האט געזאגט א הלכה, הלכתא מורי ורבותי, די הלכה איז כרבי יהושע בן קרחה, אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, ס'דא א חילוק צווישן א מלווה על פה צו א מלווה בשטר, והלכתא כרבי יהודה. און די גמרא איז מסביר, הלכתא כרבי יהושע הא דאמרן די הלכה לגבי א חילוק צווישן א מלווה בשטר צו א מלווה על פה, הלכתא כרבי יהודה דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת בבא קמא, הנותן צמר לצבע, איינער וואס געבט וואל צו א painter איינער זאל עס פארבן, לצבוע לו אדום, ער האט אים געהייערט צו מאכן רויטע וואל, און ביי mistake צבעו שחור ער האט עס געפארבט שווארץ, אדער פארקערט, ער האט אים געהייערט פאר שחור און צבעו אדום ער האט עס געפארבט רויט, ז' עמוד א', איז ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט דער painter, נותן לו דמי צמרו, he has to make good for him, ער דארף אים צוריק געבן ריינע וואל אן די benefit וואס ער האט invested, געב אים צוריק וואל אזוי ווי דו האסט גענומען פון אים, די וואל וואס דו האסט געפארבט קענסטו נעמען פאר זיך, פארוואס? ווייל דער רבי מאיר האלט anybody וואס איז משנה פון די order פון די בעל הבית הייסט אזוי ווי א גזלן, דער אומן האט געטון אנדערש ווי מען האט אים געהייערט, אויב אזוי האט עס קונה געווען בשינוי, ער גייט בלייבן מיט די שבח. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט די בעל הצמר נעמט די געפארבטע וואל, דער painter נעמט נאר שכר נישט אין full, ער גייט זיין ידו על התחתונה, אם השבח יתר על היציאה, אויב די מעלה וויפיל ס'איז געווארן ווערט יעצט מער ווייל ס'איז געפעינטעד איז מער פון די expenses, איז נותן לו את היציאה גייט ער נאר געבן די ווייניגער די lower one of the two. ואם היציאה יתירה על השבח אויב די expenses זענען מער פון די שבח איז נותן לו את השבח גייט ער נאר געבן די שבח. און לגבי די מחלוקת האט רב הונא גע'פסק'נט זאלסט וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה אז ער גייט אים געבן די lower one of the two. So all of a sudden אהדרינהו רב יוסף לאפיה, רב יוסף געט זיך א דריי אוועק אויפגערעגטערהייט. זאגט די גמרא ביש, און ער איז מסביר וואס איז געווען אזוי upset, בשלמא הלכה כרבי יהושע בן קרחה איצטריך דארף מיך לאזן לערנען א חידוש, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען ס'דא א כלל יחיד ורבים הלכה כרבים, היות די חכמים דינגען זיך מיט רבי יהושע בן קרחה, מסתמא by default וואלט איך געמיינט מיר פסק'נען אזוי ווי רבי יהושע בן אזוי ווי די חכמים, קא משמע לן לאזט מיך רב הונא הערן ניין, הלכה כרבי יהושע בן קרחה און that's okay פאר א אמורא צו זאגן אויב ער איז משיג די סברה פון דער יחיד קען ער פסק'נען אזוי ווי די יחיד. אלא הלכה כרבי יהודה למה לי, פארוואס דארף מען מיך לאזן הערן א חידוש? פשיטא, ס'איז א פשוט'ע זאך, ווייל די מחלוקת ואחר כך סתם, ס'דא א מחלוקת, נאכדעם איז דא א סתם משנה איז די הלכה הלכתא כסתם. די הלכה פון רבי יהודה איז אויכעט מחלוקת בבבא קמא, איז סתם, די הלכה למ, ס'דא א סתם משנה וואס פסק'נט אזוי בבבא מציעא. קומט אויס ס'איז א מחלוקת ואחר כך סתם. דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת בבא מציעא, כל המשנה, anybody וואס change ט פון וואס די בעל הבית האט אים געבעטן, ידו על התחתונה, ער גייט נאר באקומען די lower one, נאך א הלכה וכל החוזר בו whoever backs out of a deal ידו על התחתונה, ווייל די ערשטע דין כל המשנה ידו על התחתונה איז א סתם משנה אזוי ווי די שיטה פון רבי יהודה, קומט אויס אז ער האט געזאגט קודם געלערנט א מחלוקת, נאכדעם שטייט אין בבא קמא געווען א מחלוקת, בבא מציעא איז דא א סתם משנה אזוי ווי רבי יהודה, וואס איז די חידוש אז הלכה איז אזוי ווי אים? זאגט די גמרא ורב הונא וואס גייט ער ענטפערן וואס האט ער געדארפט זאגן די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, משום דאין סדר למשנה, ער האלט ס'נישטא קיין סדר קיין משנות, רבי האט געלערנט משנות שלא כסדרן, קענסט איז שווער צו זאגן דאיכא למימר סתם תנא ברישא קען זיין די סתם משנה געווען פארדעם, אויב ואחר כך מחלוקת, אויב אזוי קענסטו נישט זאגן די כלל פון מחלוקת ואחר סתם, ווייל קען זיין it was learned in a different סדר, האט רב הונא געדארפט אויסרופן זאלסט וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי, אויב דו זאגסט אז ס'נישטא קיין סדר פאר משניות, דעמאלס כל מחלוקת. מחלוקת ואחר כך סתם לימא אין סדר למשנה, we don't have proof, וויאזוי קען מען אזוי פסק'נען? זאגט די גמרא רבינא, רבינא וועט דיך זאגן, כי לא אמרינן אין סדר, ווען זאג איך אז ס'נישטא קיין סדר? בחדא מסכתא, ווען ס'איז איין מסכתא, דאמאלס זאג איך ס'נישטא קיין סדר, ס'קען זיין רבי האט געלערנט די שפעטערדיגע פריער קענסטו נישט מאכן דער כלל, אבער בתרי מסכתא אמרינן, דא רעדט מען וועגן בבא קמא בבא מציעא, אויב אזוי איז עס considered צוויי מסכתות. נאר ר' יוסף וואס גייט ער ענטפערן? כולה נזיקין חדא מסכתא, בבא קמא בבא מציעא בבא בתרא איז איין לאנגע מסכתא, so איז still considered איין מסכתא. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט וועל איך זאגן א צווייטע תירוץ, even though מיט ביי צוויי מסכתות איז נישטא קיין סדר למשנה, מיט דעם אלעם האט ר' יוסף געדארפט, איז געווען פשוט פאר ר' יוסף די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, משום דקתני לה גבי הלכתא פסיקתא, מען האט געזאגט statements, הלכה למעשה. אין בבא מציעא שטייט כל המשנה ידו על התחתונה וכל החוזר בו ידו על התחתונה, נאר די ערשטע הלכה האט נישט קיין שייכות צו די שמועס דארט אין די משנה מסכת בבא מציעא, נאר ער וויל עס צוגלייכן אזוי ווי די צווייטע פסק פון כל החוזר בו וואס מען רעדט דארטן וועגן, זאגט דאך אזוי ווי יענע פסק איז הלכה למעשה הלכה פסוקה, אזוי אויך זאלסטו וויסן אז די הלכה פון כל המשנה ידו על התחתונה איז אויך געזאגט געווארן הלכה לפסוקה און קיינער קריגט זיך נישט מיט דעם און אזוי בלייבן. אין די פרשה זעט מען משה רבינו האט געזאגט צו קורח, לאמיר מאכן די test. What was the method of the test? מען גייט מאכן קטורת. וואס עפעס האט ער פונקט גענומען די טעסט זאל זיין מיט קטורת? איז די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי האט געזאגט, ביי קטורת איז דא א אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא 11 סממנים, צווישן זיי איז דא די חלבנה, און נאכדעם איז אויך דא פארשידענע, לאמיר זאגן different categories, דא grade A, שמעקעדיגע געשמאקע זאכן, grade B, grade C, פארשידענע מדריגות, אבער די אייבערשטער האט געזאגט אלעס צוזאמען, נאר מיט די צירוף מיט די שלעכטע מיט די שוואכערע, דעמאלס איז די בעסטע זאך. קורח האט געטענה'ט, משה רבינו, וואס מאכסטו אזעלכע מדריגות, כהן גדול, כהנים, לוויים, ישראלים, ככל העדה כולם קדושים, יעדער איז equally קינדער פון באשעפער, יעדער איז גלייך. האט משה רבינו געוואלט ווייזן, ניין, אפילו אלע זענען חשוב און אלע זענען טייער, אבער ס'דא מדריגות אין כלל ישראל, ס'דא מנהיגי כלל ישראל, ס'דא ראשי ישיבות, ס'דא דיינים, פארשידענע מדריגות, ס'דא עמך אידן, בעסערע אידן, נאך בעסערע אידן, האט ער געברענגט א משל פון קטורת, קטורת אלץ איז חשוב, אלץ איז וויכטיג, אפילו די שוואכע, אבער דווקא אזוי, דאס איז די שיינקייט פון כלל ישראל, דווקא אזוי קען מען דינען די אייבערשטער, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.